Peb tuaj ua daim teb no na, tsis fab hlo, npaj pais tsev tav su xwb. Tshuav ib kab tom ntug no rau pem, qhov no qhov peb yuav ua. Qhov no lawm pem tshuav ib kab deb tsawv pem luag. Yog no nyuam qhuav hov riam tuaj. Ib co poob zoo tag kis no, ib yawg tseem poob zoo, tus twg tuaj tsis tau tshab. Hnub no yog yuav luaj teb lawm. Tias lauj, nto luag, pob nram no tuaj na. Tub mab tub qhe los peb mus tsev na. Txiv tsev phooj yog de ncauj liab tag li xyov cas li. Yog tim no ces nqhis dej tiag li thiab. Ua tag nrho zog plawv yog nres os. Tias no peb tuaj daim teb no yog lawv tuaj puag thaum ntxov mas zoo heev. Ces peb tuaj pab lawv ua tias ntawm txhawv no, no thib 26. Nto luag tiag tiag, laib so. Tus no os lawm, tus no os twb tau tav su ces sib tw los noj os. Hnub no peb sawv daws tuaj ua teb no. Tua ib tug os rau peb noj teb, pab lawv ua teb. Ho hub xom koj niag, laim khua dawb pem kaub khua dawb ni. Ne twb tias kom tuaj teb no thiab os no. Hnub no peb tuaj daim teb no, peb luaj tuaj ib kab deb tsawv no tuaj. Tib pab hluas ob plaub rau yim, yim leej nkaus na. Tib co niam tub hluas zoo nraug xwb na. Lawv niam lawv txiv xyov ua cas tag lawv muaj ib daim teb zoo no. Yim leej tub na, huab tais yim leej tub. Huab tais yim leej tub tuaj ib daim teb. Yog no ua nto pem na. Tshuav kuv thiaj tsis thaij xwb. Thaij ua nab rau ntsis saib. Huab tais cuaj leej ntxhais. Lawv huab tais xya leej ntxhais, huab tais yim leej tub tuaj teb. Qis kawg no. Tus niam yog tus zaum nram lub tsev no. Tsis tuaj hla dej dej. Sij no. Hla nyias qhov zaj tas zog tid xwb.